og hann skiptir bara svissunum. Ok. Þannig að núna út í því? Þetta beinni og þetta bara í bil. Já, ok. Svo bara á myndavélina, þá hljóð hér. Þannig að og svo bara skipt. Svona á þetta að vera. Svo færir maður bara á milli. Já. Ok, og svo getur ít á kött á milli og þá fer þetta yfir.
Já, þetta er svo fyndið.
Sinni. Voruð þið ekki að syngja það í morgun? Þetta er engin fótboltabús.
Já, við erum í þriðjasæti í riðlinum. En það er bara 1 stig núna. Hey strákar, hvað líður þér? Já, ef þú getur Strákar, það er að vera hinna í riðlinum. Lætur líkun á þessu? Bara YouTube bara. Nei, er þetta eitthvað, hvað heitir þetta YouTube-channel? Það er bara hérna Ali Móti 2021. Bara völlur 1, 2, 3 og 4. Spennandi, ok. Læka króna. Ég veit það nú ekki. Ég þarf að svindla að horfa á þetta.
Svo við vinnum þá.
Þeir eru góðu gæðinni, sko. Strákar, við ætlum að vera að öskra áfram Breiðablik og eitthvað. Það er svo mikið mál að setja þetta. Svona, já, ná að byrja svona. Ekkert voru mikið mál. Ekki þannig. Nei. Bara búnaði sem þarf að slegja á því bjóða sig, sko, að rétta. En þetta er bara fríðar. Já, ég hef séð það, sko. Það hefur bara aldrei klórað í. Nei, 3 held ég. Það er svolítið dýrt, sko. Nei, það er það. Sérstaklega þessi vél sem ég hef séð er glæný, sko. Það er öllu starfinu gerði. Það geggja það, sko. Hérna, það er gaman sem segir maður eftir 3 í dag, sko. Það er mér ákveð hugum mér, það er 780 áhörn, bara á Danmörk, bara fyrsta part. Bara alveg, hjálpar eitthvað í og það er ákveðið sem það er.
avevano fatto. Elín, þetta er bara hvað húrum. Já, Er það? það er bara að dæma hennar leik hérna. Það er búið þetta. Seinni hálfleik. Já, ok. Þú getur græðið Það er þetta. ekkert að leið, bara það er bara, þetta er harður bransi.
Nei, við færum okkur bara yfir. Hvað er að mig? Elvar Orri! Orri! Hvað er Nóa? Ha? Það er að ringa í símaðina. Síma ringi alltaf. Hei, þetta er spilað. Drykki, ég springi á hana. Ég náði dótið. Sölvi, hvað er Siggi? Siggi? Ekki bolta hérna. Hérna er grjótið þitt. Geym allt hérna, geym allt út hérna. Sölvi, hérna er þitt. Geym allt út á hérna. Ég festi mig. Þetta grínast. Það tengi ég hólsinn. Það getur þú festa þig. Big brains. Er það bara að koma til þróttum? Já.
Kristján, hann er að vera svo. Thank you. Já. Ekki hlista. Ég vil bara mynda fyrir þig. Þetta ekki. Gömdu töskuna fyrir mamma minni. Nei.
Þú ert á hreinu maður, algjörlega með það. Hörru, og kaffi, ekkert sprit. Nei, sæl. Við hendum Ellingur í þetta fyrir dómara. Já, það ég sagði að hann var líður og dæma. Það gekk bara vel. Allt í góðu hérna? Ójö, skotgengur. Svo vel.
Eitthvað svona? Heyrðu, þetta setur bara inn á kók, hérna light, eða síðan. Svona? Takk. Skilum máli. En þú skorar næsta. Fjórða í hennar riðli hennar B.
Nei, svona, var leikurinn fyrir 10.
vorum að labba á fram í vegg. Já. Það er okkur skemmt. Pabbi.
núna getur pissað í kassa. Nú getur við pissað í kassa. Við ætlum að vinna Breiðablik.
Passa leikur. Ég er að horfa á leikinn bara. Ég lofa. Það var þessi leikur. Ég hljóp sko út það var frekar kalt. Ég held þú verður að aftur mér. En ég fór út. Leikur á dagskrá. Svo Breiðablik alltaf hlutur. Það eru brjálaðir maklir í þessum liðum. What a skills. What a vörn. Nú veit ég hvernig mynda það er í alveg leikinu. Svona. Þú líka að sjá því? Hæ? Já. Þetta er að... Er það bara hótt hérna? Það eru 3 staðir sem við getum hótt. Þarna, öðru. Svona stærstur, næstastur, rýmstur. Ef þetta er 3, já. Það er svona hægt ára hér. Stíð svona. Það er stíð svona með. Já, það megið mig. Ekki bara það. Þetta er það. Kemur hún skilla. Mér langar að missa henni. Ég held að sagði mér langar að missa henni. Ég var svona, nei. Nei, mér langar að hann. Mér langar að býta á það. Ég ætla samt ekki að koma. Þá hættir þetta að taka upp. Þetta er Brynjólfur. Veistu hvað það er? Já, hann er ný. Nú kemur svona. Þú veist að Dúddin er Ká okkar rautt. Já. Já, hann var rekinn út af. Já. Manstu hans? Ítti Egili bara niður og var hvernig bóðsam. Reynum á 4-2. Brynjar og Jakob. Verðum allir saman og eftir þessum leik. Viki Vaka, Haukur, Arnar, Egil. Við erum hér róleg, við erum að horfa á leikinn, kallum minn. Strím. Strákar. Ali Einarður. Þú veist hver þetta er, Brynjólfur. Er hann að dæma? Já. Nei, Höskuldur. Já, Höskuldur menna ég. Við langar í hann. Við verðum hér. Ég held að hann verði með okkur hér. Já, hann verður að dæma helgi okkar, já. Flautaði dagdómar. Ídrekar, það getið dýfað. Það kemur hann að hjálpa. Við erum í Breiðablik. Ég veit að svo væri svona heyrast í okkur og hvað við erum að tala. Það mun gerast. Það er kjúkt. Þetta er ekki. Viktor er hérna, liðina. Haukur er hérna. Nei. Lísa er eitthvað með Lísa. Jakob er hérna. Siggi! Nei. Óli! Þetta er Jakob. Já, ég var bara að Höfkin. Það er myndur. Við erum fríku. Hei strákar, við erum að lýsa hérna leik. Og það er hálfleikur núna. Og hvað er að gerast hérna? Hann einn út í marki. Það er hálfleikur. Við heyrum stýra þetta. Það er bara kósí í okkur. Yes! Mögum við lýsa? Já! Er þessi leikur búinn? Nei, það er hálfleikur. Ok, við lýsum það. Og það heyrðist í okkur öðrum. Þessu leikinn. Við erum að lýsa. Við erum ekki trufla að lýsa. Nei, þú ert í vodka. Það er vodka hérna. Lýsa leikinn. Já, við erum að lýsa. Auglýsingar. Bónus. Nova. Ekko. Það heyrist í okkur. Breiðablik. Þú veist að heyrist í okkur. Vakti þetta aðeins, það er svona fyrsta sekund.
Nei, Kári, við erum að fara með auðvitað. Í dag er 100% afsláttur á eftir hennan leik. Þegar við erum hérna, við erum Breiðablik 12. Ekki ég. Þú voru að lýsa líka. Ég skal lýsa, strákar. Þið fyrir að hitta. Þú lýsir leikinn oft. Við erum búin að hitta. Ok, ég skal lýsa. Og kallaði mitt nafn svona hátt. Og Viktor er með boltan og svo. Snöggur upp. Og ég hafði skora. Og þegar þú segir Jakob er skora, þá segir Filip. Og nú er liðið komið á Filip. Þið vinnir leikinn. Nei, við töpum. Nei. Hvaða sætir þið í? Fjórða. F og 7 gafli. Þriðja. Veit það ekki. Sko, Örnur þeir þurfum að vinna leikinn sinn. Á móti Fjölni sem er í öðru sæti. Breiðablik 10 er öðru. Já, Breiðablik 12. Lýsum leiknum og leikurinn. Nei, fyrir að byrja. Viktor, Káa byrja með hann. Við getum vinnið. Ef við vinnum þennan leik, þá erum við í þriðja sæti. Og við línum líka næsta leik, þá getum við vinnið, þá eru öðru sæti. Og hann sendir á Pétur. Hvernig veistu hvað hann heitir? Ég sá aftur hann. Og hann missir boltan. Ég veit ekki. Hann sólar yfir alla. Og Pétur og markmaður. Hann sendir á varnarmanninn. Númer 11. Og hann sólar 10. En hann nær ekki boltanum. Kallar hann að gera núna. Hann snertir boltan. Hann sendir hinn. Og nær boltanum. Hann keyrir áfram. Nei, Róbert, Logi, missir boltan og einhver gæi, veit ekki hvað hann heitir. Heldur ekki. Þetta heyri ég. Og hann keyrir í gegn og hann sendir og hann sendir. Frábærlega markmaðurinn. Frábær markmaður. Gegn Vesla. Kári Guttur. Veistu hvað, Breiðablik 18 var það. Við erum að lýsa leiknum. Og hann sendir á, ég veit ekki hvað hann heitir. Hann sendir á miðjuna. Og hann er í boltanum. Og hann missir boltan. Og hann er í sóla. Hann getur það ekki. Og hann er Sigurður. Hann sólar hann. En hinn er á boltanum. Hvað er að gera? Varnar mistökir. Og hann getur svona blokk. Hann er sá Steinar. Þetta er hann inni. Það er ekki nógu gott og Steinar dettur niður. Eins og ekkert sé. Það var borgað fyrir að lýsa. Jú, við fáum borgað. Og boltan sjálfur. Maður í aftur í hann. Og það kemur maður. Og hann nær honum. Hvítir eiga. Lexi. Hvítir eiga hann. Breki með einhverjum stæla hennar. Alex, hann er með boltan. Hann nær honum og sendir. Hann sendir. Vörnin er að gera góða. Og Róbert. Hvað gerir hann? Hann sendir ekki góða sendingu. En þeir eru með háa pressu á Káamenn. Og þeir senda. Það geggjur sending! Það geggjur sending á hann! Ég veit, við erum að lýsa leiknum, ekki trufla. Breiðablik eru bestir. Nú er Káa hérna. Það vita allir Breiðablik eru stoltir að segja. Það eru Káa hérna og Alexander Fjölnir í stæla. Hvað skallar boltanum? Strákar, þetta er nýtt Breiðablik. Það er Breiðablik merkja á. Já. Hvað? Á vestinu. Já, hann er nýtt Breiðablik. Og Káa á. Nei, Fjölni á. Það var skrifið í samning 2 ár. Fjölni og Káa. Hæ? Þetta er Fjölni og Káa. Og góð sending en Káa næri sig. Þetta er ekki ífuna. Þetta er bara algjör dýfa. Dómarinn ekki að dæma mikið. Það er heldur ekki að gera. Dómari er sofandi. Nei, hann er ekki sofandi, hann er vakandi, annars væri hann ekki hérna. Já. Og hann keyrir upp kantinn. Hann keyrir, hann er með boltan. Hann rólar hann. Hann rústar gæjanum. Og hann sendir hann. Og hann bakar hann. Og hvað gerist? Og Steinar missa boltan. En þeir ná honum aftur. Senda hann og hann fer út af. Þetta er bara að fara með leikinu. Já. Þú verður að drekka vodka. Nei, og hvað gerist? Komumst ekki inn.
Hann fer inn á, hvernig hann á, og hann sendir lélega sendingu. En hann nær honum. Þetta er kona að öskraði, þetta er þessi kona. En þeir ná honum aftur. Og hann rústar gæja, sendir á Steinu. Og hann, hvað gerir hann? Hann sendir inn í, en enginn var þar finnur. Þeir missa hann aftur. Hann er með smá skills. Og Sendir en hvítir ná boltanum. Ég held að það sé fjölnir, ég sagði bara. Þvílík skill, en hann rennur Á boltanum. Það tekið ekki að toucha þarna. Hann stígur á hana. Hann gerir! Og hann sendir inn í hana. Hann er með frábærlega. Það er beittur maðurinn á vellinum. Hann stendur. Og hann stendur upp. Og hann dettur. Og hann fyrir út að skipting. Hann skrettur áfram. Það er skipting. Og það er þvílík magnast. Og það er þetta var hann kom bra. Það er frábært mark. Þvílíkt mark. Hér er númer 11 að skora. Pétur. Geggja fagn hjá þeim. Hjá Steinari og Pétur. Geggja mark. Hjá Steinari. Pétur er með smá matskils.
Eggert! Kom maar, Paul! Bravo! Perché con il... Yo, ma che provenata? Hvað þurfa á móti? Breiðablik og Eggert! Nei, Lúðvík. Já. Eggert! Eggert! Emra bal! Eggert, strákar! Kom að fá! Þetta var bara vel. Þetta var vel, Lúðvík. Eggert! Það var bara mér svo vilt út af í hálfleik einu sinni þegar ég hafði bara ógeðslegt. Og ég kom fyrir þig. Eggert! Kom að fá!
Gott vörð! Lúlli! Neðar, Lúlli, neðar! Löftu niður, Lúlli. Jú, eiginlega, og þú ert einstaklega. Kom ennþá! Ég skora. Átt að vera eins og það. Já! Kemur strákar, gott spil! Flottir að fá! Já, flott. Sterkir! Ég er svo að lesa þetta. Flottir að fá! Er hálfleikur eða? Hálfleikurinn er þessi, já. Þið búin að fá kennslu? Nei. Er það eitthvað mál? Þetta er bara í gangi alltaf. Þessi milli leiki þá ykkur hérna á klapp. Ok. Þá kemur, þetta er beinúsýning, Já. þetta er sem er í bíl, þannig að ef þú ætlar bara að svisast það. Ok. Þá getur fólk séð skilur hvaða leikur er næstur. Ok. Í hálfleik er þetta að láta þetta bara ganga, eða skilur. Já, bara látið rúlla annars. Bara milli leika. Ok. Og kemur þá bara hérna play eða record eða eitthvað til þess að byrja aftur? Það er bara ídra klapp, þú bara skipta smíðinu. Já, en svo þegar það kveikja aftur? Það er bara ídra, bara klapp. Bara aftur Bara kvöld? ídra Já, klapp. já, já, ok. Það er bara að skipta. Já, það er einfalt. Þið tryggir þegar við komum að leik 6. Já. Það er einbeitingin að hérna reyna að fylgjast.
Finnst þetta dómar eða þetta? Ég held að eftir að byrja að skrifa sig upp hérna í ennfórum sko. Ok. En annars er ég bara ekki alveg viss. Ok. Til að fá völlurljósina. Það er ekki óverða mætur. Já, ég er búinn að skrá mig sko. Og veistu á hvað völlur þú er? Já, vellir 4. Já, þá sko mæta á það. Ok. Það er. Já. Þetta alls ekki verið. Svo ég maður hérna. Ef Gilsan var það myndir þú loka hann.
Kom MFO! Kom MFO! Kemur strákar! Kom á! Áfram MFO! Kemur strákar áfram!
Málið bara að gera þetta bara það, bara klára það. Siggi, hvað er það? Þannig að ég ætti ekki að nota þess að ég fæ inneltinu mína á þig út af deimarinn ég. Já, eða. Og á Sigga. Þessi eru svo miklu betur en það í dag.
الأردن.
Hvað sagðirðu? Ég er bara við. Haukur! Það kjúti kátt.
Hérna með þetta? Ekki. Þetta ekki helviti gott þetta. Já, ég held það. Ég er í sendingu. Ég er í sendingu. Áfram Freyr! En ég held sko að mætum Fjölni aftur.
að hita upp sko, það er langt í leik. Það er bara hinum megin. Já. Eigið þið að vera hérna? Já. Nei, ég myndi sjá boltinn. Sjá,
Setja inn á, er ekki svona mótsíma?
Ég náði, ég skoraði bara 1 mark. Það var bara jafnvel 16 og 17. Ljóðlegast upptaka.
Faltam 8 minutos. Ég segi það. Það er bara þannig.